ana ka setereke ntatale tlotlo bontshe boholo ba gago o se ka tshwana le sebuti phelakanya difako ntatale tlotlo o thoma ka tlhebe tlase ke tswa gaba dilangwe seterekeng sa gankwebe dipua ditlhano di lekana le mmala ya koba ya letlama ke tswa gabo sesotho kampo sephuti bua tseneng ditlele ke nkobele le gothodi ga ke tswa jale ke a tsamaya ke gopotse tlhabentse la takatalewa ke sa ilo duedisa baphuti ke bua seterekeng ka sa gankwebe nka tshela jalo ka duedisa makgotsa e ntse le batho ba setereke sa gankwebe bua iteng kampo matebele Engeleshe ke kopanya ditšhaba a e soterekeng sa gankwebe ke botsapotsa go ntata modibedi champion ya mmino ke rena mona seaging o mosue ka pao ga mophato gobane ke bona gantse re gaga magotla ge le jale bašemane ba lekana go ya thabeng batho bogolo ba bona ba šeba tlase ba ikisa gae le soka ba re ba kganna ebe taba tsa bona ba lo dibe tsa basadi ke sa le ngakanyane ke ngakanyana ye kgolo ga tedi mathata ba tshwana kwa twang ke tlo le tsatalla go ba ke ngaka ye kgolo ga tedi mathata champione o setetse sethoto go lanalante ntata mohato a tshwanako ntse ke lebeile mo faong sethoto ke sena le a sokola ga le ya mokobeng batho ba ikgathela go tsamaya tsela go tsamaya mokoba o ntshue ke banna ba mokotomela ba seng ba tshaba go kena go bene island setlhekeng sa lewatle donkolo sa wagetse sethunya ba sa bone nna ke buka e maqaphe a magolo ga ke balei o ka e bala ka go fela o tla faufala o tla botse ba ditaba tsa lefatshe le le godimo ke lengwalo le ngotseng ke banna ba lebollo panapana ga e sompha ke dithabeng la ke na ba dikgotlong nageng kgotlokgolo kwana ga tadinyana o sebeditse jwang mokena kgethisa o sebeditse jwang mogaletsi ya moga ntata jo bone lebesele goba ga se kgale mona maobanyana ke fita kgutlong seo sa eso ke fita kgotlhwa e tšhile ke botsa seso sa keng o phetšhisitswe ke batho ba sekwapaneng ke bua jalo le mogena kgethisa ke re mogena o batho le mogena ena wa sekwapaneng le setšhaba sa gae ba re phokojetswang ga kadinyana ke katame tlhapi ya bona kgotlong tseo tsa gaeso ke tlola gabedi ke sa ya mopedi maboloka kwana kilo kopanya mogena nkgatlhe mopedi le yana mogena kgethisa ke re baye go nkopane thoteng tsa ga lebeko ba fitlha ba kopanya bua ba fetela sefoko nkopane ga ke gate ntshwena ntseng ke mogena monageng o kwetse dikgotlo tsena tsa ditlhabeng ka kgwadi o kwetse madikwedikwe le sedubeng le sepatola gore banna ba ditlhabeng ga ba laolei nna ke ntse ke re magena a eso ke ipua le ya sefokong kwana lebolo tsa magana ana a sa bollang ga ke le tjena ke baulela selekane ga ke kgotsofale ga o the batho ba ga lebeko ga ba laolei monageng taba tse godinka ka ya sa bolla ga e se ke lona ba ga mephato batho ba kgwa dikgolane ke latlhetswe ke mathetse mošara ga ditoganko wa kgwadi ga mokana mokwena mošana e se o tshwagetse pasepotlo gatwe ke lelatlhe ya sa teng ya afrika ga ke bone pagata ga ke bone kwata matsemela batho ba e sebe ke dulang le bona tholo baga ga ke ba bone ke ntse ke mo bupela mogena moswane ke re o yena a gotisetse penya setlwaeding ga mopedi mo pina e khutlele mogao gobane ba ile ba sia mona ba balea ba ge ba sia letsofula dipogo motho a nepo dipedi mantong mona o itse o otla ka pele ga gollwa ke tswa go yena jwale a omana o itse ke tlhabe ka leleme gobane nna ke kgeleke yena o tla mafama